Паян ирпе Чӑваш Енри ял-хуласем те сӗрӗм ӑшне путрӗҫ. Сывлӑшра ҫунӑк шӑрши тӑнине Шупашкарта тата Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем ҫурҫӗр иртсен туйма пуҫланӑ. Кун пирки вӗсем социаллӑ сетьсенче пӗлтереҫҫӗ. Тӗтӗме Мари Эл Республикинчен ахӑртнех ҫурҫӗр енчен вӗрекен ҫил илсе килнӗ. Ҫакнашкал лару-тӑрура чӳречесене хупма, урамра сӑмса-ҫӑвара Марльӑран е мамӑк пиртен хатӗрленӗ нӳрӗ маска ҫыхса ҫӳреме, ытларах шыв ӗҫме сӗнеҫҫӗ тухтӑрсем. Чӑваш Енре ҫӳп-ҫап реформи пуҫланнӑранпа тӑватӑ ҫул ҫитрӗ. Ҫак тапхӑрта ӑпӑр-тапӑр турттарса тухас ӗҫе пӗтӗмӗшле йӗркелесе ҫитернӗ, апла пулин те хӑш-пӗр ҫитменлӗх ҫав-ҫавах сиксе тухать. Вӑрнар районӗнчи Кивьял Хапӑсри пӗр урамра пурӑнакансем ҫӳп-ҫап савӑчӗсем инҫетре вырнаҫнипе кӑмӑлсӑр. Хирти урамра ҫичӗ кил вырнаҫнӑ. Кунта тӗпленнӗ ҫамрӑк ҫемьесем малтан ҫутӑпа газ пулманнипе нушаланнӑ. Кунта пурӑнакансем нумай хистенӗ хыҫҫӑн ҫут ҫанталӑк ырлӑхне тата электричество тинех илсе ҫитернӗ. Халь вара тепӗр йывӑрлӑхпа тӗл пулнӑ. Урамра ӑпӑр-тапӑр пӑрахмалли вырӑн ҫук. Ялта ҫӳп-ҫап контейнерӗсем пур паллах, анчах та вӗсем инҫетре вырнаҫнӑ. Пин ҫакӑнта ҫул ҫуккӑ пӗрки. Мусорка патне вообще хӗлле утаймастпӑр. Мусор находится 800 метр ҫакӑнтан. Инҫе. Инҫе. А тепӗр мусорки кунтан ял витӗр кайсассӑн та даже ял витӗр кайсассӑн, тепӗр урамӗпе кайсассӑн ӗнтӗ. Унта километр вӑл тепӗр мусорки находится. И кайма вольно мӑн ҫулӗпе. Унта атьсене те аримастӑн, хамӑр та каймастпӑр. А кунта не то что транспорт ҫӳремешкӗн, даже кунта ҫын та утаймасть. Уйрӑмах хӗлле ӗнтӗ йывӑртарах. Хӗлле, хӗлле, да. Кунтан ҫӳремест. Кунта, кунта ҫынсем те утмаҫҫӗ, потому что утаймастпӑр веҫ, кунта юр хӳсе тултарать. Пухӑннӑ ӑпӑр-тапӑра хамӑрах пӑрахӑҫлатпӑр, хӑш-пӗрне ҫунтаратпӑр е хуҫалӑхра усӑ куратпӑр теҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Ҫав вӑхӑтрах вара регионти оператортан квитанцисем кашни уйӑхра килсе тӑраҫҫӗ. Вӗсене ял ҫыннисем тӳлесшӗн мар. Мӗншӗн усӑ курман япалашӑн пирӗн тӳлемелле тесе калас килет. Тӳлеместпӗр, потому что эпир усӑ курмастпӑр вӑл мӗнпе, контейнерпа, да. Пирӗн контейнер те ҫуккӑ. Усӑ курмастпӑр. Ҫунтармалли япаласене килте ҫунтаратпӑр. Мӗн ҫунаканнине. Ҫӗрекеннисене навоз куписене яратпӑр, металломсене, консервисене тӑватпӑр ӗнтӗ, ҫав металлом ҫине пуҫтаратпӑр, металлом сдавать тӑватпӑр. Хӑйсен ыйтӑвӗпе Хирти урамра пурӑнакансем пӗрре мар район администрацине тухнӑ, регионти оператора суда та панӑ, анчах та кӑлӑхах. Экоцентрта ӑнлантарнӑ тӑрӑх, урамра контейнерсем лартмалли ятарлӑ лаптӑксем йӗркелессишӗн муниципалитетсем яваплӑ. Упнер ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Геннадий Арбузов пӗлтернӗ тӑрӑх, Кивьял Хапӑсри ҫӗнӗ урамра хальлӗхе ҫӳп-ҫап ыйтӑвӗ чӑннипех те ҫивӗч тӑрать. Ҫул ҫуккипе кунта ӑпӑр-тапӑр илсе тухакан машин кӗреймест. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫул халӑх пуҫарӑвӗн программине хутшӑнса малтан ҫул сарасшӑн. Унтан вара контейнерсем лартмалли вырӑн йӗркелеме пулать. Ҫакӑнта мусор турттаракан машинсене кӗме ҫул кирлӗ. Унсӑрӑн ҫул тумасӑр ҫак рамра машин кӗрсе тухаймасть. Ҫавӑнпа та рестора, экоцентр ресторне кӗртмешкӗн ҫул юсамалла. Ҫулӑм пулас пек твердый покрытипеле. Регионти экоцентр директорӗ Виктор Лагуновский палӑртнӑ тӑрӑх, кирек епле хуҫалӑхра та куллен ӑпӑр-тапӑр пуҫтарӑнать. Ҫавӑнпа та контейнерсемпе усӑ курнӑшӑн тӳлемеллех. Саккун пуриншӗн те пӗр пек. Хирти урамра пурӑнакансем те ҫӳп-ҫап савӑтне ҫывӑхра лартса парсанах тӳлеме хатӗр. Унччен вара тӗрӗслӗхе судра малалла шырас тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Святослав Петров.